Pamiarsa, jalur laut kajantenang pinaka genah ngranjing wisatawan ka Bali. Punika mawinang pangrauh wisatawan antuk kapal pasiar patut kadabdabin becik olih samian angga pariwisata ring Bali. Manut KSOP Pelabuhan Benoa, Agustinus Maun, ring warsane mangkin Pelabuhan Benoa katarkayang pacang karauhin olih langkungan 8000 kapal pasiar. Sajeroning kapal pasiar sane rauh, seringan makta langkungan 1000 diri wisatawan. Indik pangupaya antuk nyiagayang genah parkir kapal pasiar ring pelabuhan, pengelola Pelabuhan Benoa setata rajeg ngamargiang panincapan infrastruktur saha makudang fitur keselamatan, manutin standar pelayaran internasional. Sayan ageng wisatawan sane rauh malarapan jalur laut, kaaptiang sida kadabdabin becik olih samian angga ring widang pariwisata. Pawesana panglimbakan pariwisata miwah ekonomi ring Bali miwah Indonesia janten sida karasayang. Tiosan punika, Sekretaris Dinas Pariwisata Provinsi Bali Putu Susantini maosang, jalur laut dahat mabuat pinaka genah ngranjing para wisatawan ka Bali. Parindikan puniki sida maprakanti kasarengin pariwisata bahari sane jagi kalimbakang olih tim ahli Dinas Pariwisata Provinsi Bali. Selanturnyane, para wisatawan karencanayang sida ngamargiang wisata ngiterin Pulau Bali antuk kapal pesiar saha nyaksiang pakantenan palemahan Bali, atraksi wisata kuliner ring makudang genah ring Pulau Dewata. Seperti apa nanti itu, Bu, konsepnya? Kami sedang menyusun, jadi agar kapal-kapal itu akan menyelusuri sepanjang Pulau Bali sehingga dapat singgah dan membuat ekonomi di seputar persinggahan itu menjadi bereaksi gitu loh. Tidak hanya di satu titik di daerah di sini saja. Kami sedang menyusun dengan kelompok ahli bidang pariwisata Bali. Di mana aja di titik? Rencana kan seperti yang sudah ada di pelabuhan-pelabuhan Tanah Ampo, di pelabuhan di Manuk, kemudian di pelabuhan di Karangasem. Itu rencana konsep yang akan kami susun. Konsep wisata bahari puniki jagi rajeg kabecikang malih antuk ngicenin paket wisata anyar ring Bali majeng para wisatawan. Riasa miwah Indrawan, Bali TV.